Shalom, selamat hari Minggu ma hubanta haganupan Bapa Inang. Selamat hari Minggu ma homa hubani haganup jemaat na mandihuti ibadah live streaming i rumah. Salom ma hubanta haganupan. Tugah-tugah hubanta. Sadari on ibadahta ai ma mamakei model F, ipadomu pakon horja banggal na pansing. Model horja banggal na pansing na ipakei hita i ruangan on, ai ma ilayani i tempat. Sonai homa hubani nasiam bapa inang, niombah nami na dob boi mandihuti horja banggal na pansing i rumah lewat live streaming, dihuti hita ma holi panduan ni panditanta. Dobdob ma ipersiapkon ruti pakon anggur na dob ibere petugas, ase ulang hujai-hujon be hita ibadah i rumah tene Bapa Inang. Jadi persiapkon hita dirita, janah langsung do ibadah on mulai awal das hubani akhir, bahwa hita sudah di dalam ibadah horja banggal na pansing. Sihol ma pukahonta ibadahta, ase persiapkon hita ma dirita, saat teduh ma lobei hita, saat teduh dimulai. Saat teduh selesai, riap ma hita jongjong. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 304, ayat 1 das hubani ayat 2. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Ale Naibata, Ham do Naibatangku, na hupindahi. Horahan do tonduyhu Bamu, siholan do dagingku Bamu, songon tanoh na dorging anjaha na horah, na so marbah. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Jesus Kristus, paridop ni uhur ampa parholong atei banggal, na roh do hanami hu lobeiMu bani panorang on, sihol martarima kasih halani haluahon na dob pinasirsirMu hubannami. Lambin pahapkon Ham ma holongMu hubannami, ase lambin martenger ni uhur hanami hu Bamu. Sorapi Ham ma uhurnami, ase ibagas hasintonganMu hanami roh marsombah, janah marrogop hu lobeiMu. Amen. Hundul ma kuria. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 408 ayat 1. Riap ma hita jongjong. Anggo ihatahon hita seng dong dosanta, ipaoto-oto hita do dirinta, anjaha seng ibagas hita hasintongan in. Anggo isopotkon hita dosanta, hatengeran ni uhur anjaha bonar do Ia manasap dosanta, ampa paborsih hita humbani haganup hagedukon. Halani ai, roh ma hita hu lobei ni Tuhanta, mansopotkon, janah mangindo hasasapan ni dosanta. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata paridop ni uhur banggal, iparhatongon hanami hotop do hanami iparjabolon dosa, anjaha lang boi hanami maluah anggo mangajamhon gogohnami sandiri. Mardosa do hanami dompak Ham marhitei pingkiran, hata sonai age pambahenannami. Janah mardosa do homa hanami marhitei na lang ihorjahon hanami na patut sihorjahononnami. Lang ihaholongi hanami Ham humbani bulat ni uhur, gok ni tonduy, pakon bois ni gogohnami. Lang ihaholongi hanami hasomannami doskon dirinami sandiri. Maidop ma uhurMu bannami, sasap Ham ma dosanami. Janah bobai Ham ma hanami ase manggoluh na bayu, manggoluh ibagas harosuhMu, janah mardalan bani dalanMu. Ibagas Jesus Kristus jalo Ham ma tonggonami on. Amen. Maronjolan humbani kuasa ni Naibata huhatahon ma bani nasiam. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, tenger ma uhur nasiam, domma sasap haganup dosa nasiam. Riap ma hita mangkatahon amen. Amen. Hundul ma kuria, mandoding hita. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 356 ayat 1. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sada in, in do Tuhanta, na tubuhkon ni si Maria, sanggah lape haliapan, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang si Pontius Pilatus, iparsilangkon, mate anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei, bani ari patoluhon. Naik hu surga, anjaha hundul siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in, hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma kuria. Salom ma hubanta haganupan. Ya, tarpuji ma goran ni Tuhan, ibagas panorang na jenges boi hita beribadah secara live streaming tene bani sadari on. Na songon tingting banta minggu on, na parlobei, bani ari Minggu tanggal 25 November 2020, ipamasa do i Kuria Jemaatta GKPS Bekasi, Minggu Pelayanan Seksi na maposo, atap pe Seksi Pemuda. Na melayani ai ma humbani Seksi Pemuda, anjaha siparambilan totap full timerta, ai ma Bapak Pandita Rolandi Situmorang. Na mangihut, halani domma dohor ma panorang perayaan Natal songon na somal ilaksanahon hita. Jadi na songon na somal secara kepanitiaan bergiliran do sektor per sektor tene. Biasani ibaen hita sekali perayaan panitia dari dua sektor. Jadi kebetulan bani tahun on giliran humbani sektor 1 pakon sektor 6. Jadi pangindo hanami humbani nasiam, pengurus sektor, ase berkoordinasi ma nasiam sektor 1 pakon 6 untuk membentuk kepanitiaan dan bentuk perayaan tetap secara live streaming. Na mangihut, kebaktianta tetap ope berlanjut secara live streaming bani minggu na roh on, ase hubani hita jemaat na sihol beribadah i gereja, ase dobdob mandaftar ma hita parlobei, ase boi ikoordinasihon hita piga peserta i gereja, piga kapasitas na boi itampung ibagas ruangan gereja tene. Jadi mangindo hanami gomos hubani hita jemaat haganupan, ase idaftar hita ma parlobei melalui pengurus sektor masing-masing. Nai ma tingting bani minggu on, martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, Bapanami na marhabangsa i nagori atas, marulak-ulak hanami mamuji pasangap goran-Mu ale Tuhan. Na mangahap do hanami bani pangkasomanian-Mu ibagas haganupan pargulmitan ni goluhnami. Terlobih ma ai Bapa bani sadari on, bani siang ni ari on, boi hanami mandalankon ibadah secara live streaming na adong i ruang gereja, sonai age homa jemaat na secara live streaming beribadah hun rumahni be. Haganupan ai ale Tuhan, pos do uhurnami ibagas pangkasomanian-Mu do hanami haganupan. Ase marhitei ibadahnami bani minggu on Tuhan, lambin marsangap marmulia ma goran-goran-Mu i tongah-tongah ni kuria-Mu jemaat GKPS Bekasi. Bapanami na i surga, piga-piga kegiatan Tuhan na sihol ilaksanahon hanami bani minggu-minggu na laho roh. Na parlobei ai ma minggu pelayanan seksi na maposo i kuria-Mu. Ase Ham ma tongtong ale Tuhan na mamasu-masu seksi pemuda, atap pe seksi na maposo, na laho marranggihon haganup rangkaian acara, ase boi mardalan Tuhan ibagas na dear. Anjaha haganupan Tuhan boi melayani ibagas na marhabiaran, na marhatengeran, marhapangarapan humba-Mu tongtong Bapa. Sonai homa ale Tuhan bani kepanitiaan perayaan Natal na adong i kuria-Mu GKPS Jemaat Bekasi on. Sihol ma bentukonnami kepanitiaan untuk perayaan Natal pakon Tahun Baru ale Tuhan. Sai tongtong ma Ham na mangojur haganupan majelis, pengurus sektor sonai age jemaat homa ale Tuhan. Ase marsada ni uhur na laho padalankon pelaksanaan ni perayaan Natal bani tahun on. Bapanami na i surga, sonai homa kebaktian ibadahnami Tuhan bani piga-piga panorang, piga-piga bulan na laho roh, tong ope ilaksanahon hanami marhitei live streaming. Marpasu-pasu ma Ham ale Tuhan, haganupan prasarana na ipake hanami, sonai homa haganupan jemaatnami ale Tuhan, ase tongtong sidea ibagas toruk ni uhur roh hu lobei-Mu marhitei ibadahnami Bapa. Tarlobih bani panorang pandemi COVID-19 on ale Tuhan. Ase tongtong ma pagari Ham hanami humbani virus-virus na mengganggu pargoluhannami nuan on. Ase tongtong hanami margogoh Bapa, tarlobih boi hanami marpangarapan humba-Mu, janah bani panorang ni holi ale Tuhan, riap hanami marmalas ni uhur, halani ipargogohi Ham hanami humbani hamaolan-hamaolan na adong i tongah-tongahnami. On ma tonggo elek-eleknami humba-Mu ale Tuhan, ibagas haganupan rangkaian acaranami sadari on. Terlebih satongkin nari ale Tuhan, ilaksanahon hanami ma ibadah horja banggal na pansing na parlobei bani masa pandemi COVID-19 ibagas tahun on. Ase Ham ma tongtong ale Tuhan na mangkasomani hanami haganupan jemaat, sonai pelayan, terlebih sonai panditanami na memimpin HBN-nami bani sadari on. Marhitei goran ni Anak-Mu Jesus Kristus Tuhannami, ondos hu tangan-Mu ma tonggo pakon dirinami. Amen. Sihol ma jaloonta hata ni Tuhanta marhitei ambilan, mandoding hita humbani Haleluya nomor 132, ayat 2 pakon ayat 3. Tarima kasih ma Bamu, o Naibata, marlayakan, sibahen dalani marhitei Jesus i hu surga i. Andohar ma holong ateihu sai tongtong bujur Bamu. Age huja pe ahu sanggah sonari ahu sonang Tuhan. Paunduk hita uhurta, marsada ma hita bagas tonggo. Tarima kasih ipaondos hanami hu Bamu, Tuhan, bani holong, kuasa, idop ni uhurMu na nyata bani goluh on, mambahen boi hanami marhasadaon markebaktian kuriaMu GKPS Bekasi i gereja on ronsi na online i rumah. Pos uhurnami, Bapa, domma hadir Ham, laho mambere gogoh ronsi pangarusion, age hikmat bannami manjalohon hata in, ase ai gabe onjolannami mandompakkon goluhnami ari-ari. Ibagas Jesus Kristus jalo Ham hanami riap pakon tonggo on. Amen. Syalom banta ganupan. Syalom homa hubani kuria na mengikuti ibadah on secara online. Buka hita Bibelta, jalo hita hata ni Naibata, ai ma na tarsurat bani Job. Job bindu 42 ayat 7 das hubani ayat 17. Sonon ma ihatahon jai, ihut-ihut hita ase hujahaon. Si Job mangulaki mardohar. Dob konsi ihatahon Jahowa hata ai hubani si Job, nini Jahowa ma dompak si Elifas na hun Teman: Domma gajak ringisku dompak ho ampa dompak huan-huanmu sidua halak ai, ai lang sintong pangkatahon nima pasal Ahu, songon pangkatahon ni juak-juakku si Job ai. Halani ai buat hanima ma pitu lombu jonggi ampa pitu biri-biri tunggal, anjaha laho ma hanima marayak juak-juakku si Job ai. Anjaha galangkon hanima ma galangan situtungon laho manguras dirinima, ase itonggohon juak-juakku si Job hanima. Ai ra do Ahu manangihon tonggoni, gabe seng honahononku bennima domu hubani haotoon na binahennima ai. Ai lang sintong pangkatahonnima pasal Ahu, songon pangkatahon ni juak-juakku si Job ai. Dob ai laho ma si Elifas na hun Teman, pakon si Bildad na hun Sua, pakon si Sopar na hun Naama. Anjaha ibahen sidea ma romban hubani hata ni Jahowa bani sidea. Anjaha itangihon Jahowa do tonggo ni si Job ai. Dob ai ipasuang Jahowa ma hadoharan ni si Job, sanggah na martonggo ai ia mangapiti huan-huanni ai. Anjaha dua lompit ganda ipasuang Naibata hubani si Job sagala na adong bani hinan. Dob ai roh bei ma sagala saninani, botouni ampa ganup na manandasi hinan, lanjar mangan rap pakonsi ibagas rumahni. Ipataridahkon sidea ma banggal ni uhur ni sidea bani, anjaha iapoh sidea ma ia pasal haganup hinamagou na pinasogop ni Jahowa bani. Anjaha ganup sidea mambere bani sada duit kesita ampa sada bei tintin omas. Dob ai ipasu-pasu Jahowa ma si Job, lobih humbani mungkahni hinan. Gabe adong ma bani 14.000 biri-biri, 6.000 unta, 1.000 pasang horbo, ampa 1.000 halode boru-boru. Tubuh ma use pitu anak ampa tolu boruni. Goran ni boruni sikahanan ai ma si Jemima, goran ni na paidua si Kesia, goran ni na paitolu si Keren-Hapuk. Bani sab nagori ai, seng dong jumpah boru songon hinajenges ni boru ni si Job ai. Ibere si Job do parbagianan bani sidea songon na bani botou ni sidea. Dob ai manggoluh ope si Job 140 tahun nari, sompat ope ididah anakni ampa pahompuni ompat sundut. Dob ai matei sayur matua ma si Job, dob sombuh iahap bani hagoluhan on. Ai ma dasni. Syalom banta ganupan. Hita na hinarga ibagas goran ni Tuhanta Jesus Kristus. Lang be asing pasal ambilan na ijahahon hita sadari on i tongah-tongah ni hakristenonta. Hampir haganup kita halak Kristen telah mengetahui cerita tentang Job, tentang Ayub. Tapi hubanta haganupan, mangihut konteks ni ambilanta on, ini adalah puncak akhir hidup Job. Dob konsi mangalami bage-bage ni situasi kehidupan. Tentuni ase das na ipasuang Jahowa goluhni, tentuni ase das kehidupan Job kembali dua kali lipat dari sebelumnya, porlu do ipalajari hita ise do nani si Job on. Mangihutkon Job 1 ayat 1, adong ijai ompat karakter ni si Job. Na maningon homa, boi ai gabe bagian kehidupanta. Mase, ketika kita mengalami pergumulan penderitaan, kalau karakter yang empat ini tetap ada di dalam kehidupan kita, boi do suang goluhta ipasuang Jahowa. Semuanya bisa diubahkan oleh Allah, apapun itu yang terjadi dalam kehidupan kita. Aha ma ai na parlobei? Karakter ni si Job. Isobut do Ayub seorang yang saleh. Dia adalah seorang na daulat. Artini daulat, perilaku dan karakterni lang terpisah. Alani boi do marsahap kita secara rohani, hape tindakanta rohana. Perilaku pakon karakterni lang terpisah, ai ma na daulat. On ma orang saleh. Na idah do ai i tongah-tongah ni kehidupanni holi tene. Begitu selesai pesta dia berdoa. Begitu juga ada berkat-berkat Tuhan na ijumpahkonni bani goluhni, dia berbagi bersama. Saban hari mereka hidup dengan sukacita dan kebahagiaan. Ai ma kesalehan ni Job. Na paduahon, Ayub atau Job seorang yang jujur, orang benar, tidak neko-neko dengan kejahatan. Artini, i tongah-tongah ni goluhni, lang ra ia berbagi, lang ra ia mencampur-campurhon ketika dia memahami tentang Allah, itu yang dilakukan. Lang dong istilah bani Senin sampai Sabtu bagianhu, ari Minggu bagian Tuhan. Tetap stabil, tetap memiliki komitmen bani goluhni. Ai ma na igoran jujur, tidak neko-neko dengan kejahatan. Na berikut ni karakter ni Job adalah seorang yang takut akan Allah. Artinya takut akan Allah, naha pe na masa i tongah-tongah ni goluhni, ketika dia mendalani ai, lang adong bandingan. Allah itu adalah kebenaran. Allah itu adalah maha kuasa. Ai ma na igoran takut akan Allah. Lang adong bandingan na legan. Ketika dia menghadapi persoalan, ketika dia menghadapi tantangan, bani akhirni simpulkan, Allah adalah orang yang benar. Allah adalah Maha Kuasa, Allah adalah Maha Tahu. Na terakhir isobut, Job adalah seorang yang menjauhi kejahatan. Ipadaoh do dirini humbani hajahaton. Naha artianni ai, Bapa Inang? Ketika dia mengetahui, anggo baik kita garis ia, ada kejahatan di depan, langsung dia putar balik. Mencoba melihat, mengidah lang ra ia, langsung dia putar balik. Ini tidak ada gunanya. Ini akan berakibat buruk dalam kehidupan saya. Anggo hita kan lang sipata ra do terjebak, suba tongon tak naha ibagas. Akhirnya kita bisa juga terpengaruh dan akhirnya kehilangan identitas. Nah, halani ai hubanta ganupan, halani nai ma gaya hidup si Job, karakternya seperti itu, maka igambarhon do naha ma gambaran ni halak na beriman, na marhaporsayaon gabe teladan bani panorang ai. Anggo ibasa hita bani ayat-ayat sebelumni, ibere do bani kehormatan. Ase terkenal do ia halak na bayak i jamanni bani panorang ai. Lang adong songonsi bani panorang ai. Ai ma kehormatan. Allah juga merawat iman seisi rumahnya. Ketika dia melakukan aktivitas, mintor tarolos do si Job on laho martonggo, atap dong salah ni borukkon, atap dong salah ni anakkon. Langsung didoakan atau diinformasikan kepada Tuhan. Dia menjadikan, katakan, rumahnya, keluarganya menjadi rumah doa. Seiring dengan berjalannya waktu, naha, terkenal ma Job on orang daulat, orang yang jujur, orang yang takut akan Allah, dan ipadaoh do dirini humbani hajahatan. Aha ma na terjadi bani goluhni? Bani sada tingki, Bapa Inang, ra do sungkun-sungkun, apakah memang orang benar harus mengalami seperti yang dialami oleh Ayub? Halani mazangin tumang na terjadi bani si Job, bani sada panorang, dia menderita penyakit kulit. Anggo istilah ni sapari gadamun, masik angkulani, sehingga mandaoh do ganup hubani. Padahal, tanda kutip nongkan baik kita, dia orang baik, dia orang takut akan Allah, dia menjauhi kejahatan, dan dia juga orang benar. Tetapi mengalami penderitaan na longga ialami jolma bani panorangni. Sehingga sada panorang memang sempat dia bergumul, berjuang. Anggo sonon do alamongku Tuhan, dearan ma lang patubuh Ham ahu dunia on. Mengapa Tuhan lahirkan saya di dunia ini? Itulah pergumulanni, halani lang tertahansi. Idah hita homa anak-anakni. Nongkan nai ma itonggohon, matei haganup tiba-tiba. Wow. Puri hita pe hadir, ai do holi ia iwakili na tolu, ai ma na margoran katakan hasoman-hasomanni ai, Elifas, Bildad, Sofar, mencoba do mambere katakan penguatan. Halani pangidah ni na masa ai bani si Job. Penyakiton, niombahni matei, hartani ripas bois ganup. Bahkan istrinya pun menjauhi dia. Hatani na terakhir humbani istrinya isobut do, dearan ma lah Ham matei, marimbang sonon. Roh ma homa hasomanni on na tetap kompak bani, Elifas, Bildad, Sofar. Dengan analisa-analisa teologi ni sidea mangkatahon, anggo mangihutkon na tarsurat da Job, ialami ham sonon, halani dosamu do in, jujur ham, aha na ilakuhon ham. Bayangkon hita ma sonai ma pangahapan nai do homa roh balos ni hasoman. Ya, na tarkahua be on, merintih, menjerit, menderita benar-benar si Job bani panorang ai. Tapi apa yang terjadi, Bapak Ibu, jemaat yang terkasih dalam nama Tuhan kita Yesus Kristus? Nai ma na masa ai bertubi-tubi, penyakiton gadam, niombah matei, harta habis seketika, istri menjauh, teman-teman juga menghakimi. Lang ongga sangsi ia pasal kuasa ni Tuhan. Amin. Dia tetap setia kepada Allah. Lang ongga maholang ia martonggo hubani Jahowa. Bahkan dong do sada pengakuanni, Mase nani na manis dassa ijalo hita humbani Tuhan, anggo na mapait lang? Ai ise ma gak ni hita tubuh, ai ise ma gak ni hita i dunia on? Tubuh pe hita i dunia on seng mamboan aha. Pori bois ma na bois, itu adalah hak kuasa Tuhan. Sompat do ihatahon si Job dalam dua-duanya, dalam pergumulanni i tongah-tongah ni kehidupan. Nah, halani ai, bani akhirni isobut berkat, ai ma ambilanta on tene. Bani teks on isobut, ada pasu-pasu, ada buah hasil dari kesetiaan, dari pengenalan Ayub akan Tuhannya, dan juga dari kerja kerasnya memperjuangkan imannya di tengah-tengah badai. Aha ma ihatahon bani teks on, idah hita humbani na piga-piga ayat tene. Soal niombah, kan domma matei ganup tene. Ibere do use ilangkon. Bahkan ihatahon nongkan ipatugah, lang adong songon jenges ni boru ni si Job bani panorang ai. Itu artinya merupakan kebanggaan tersendiri kan bani si Job. Soal harta. Ketika Job setia, ketika Job tetap mempertahankan iman, ibere dua hali lipat. Nongkan isobut do unta, horbo, ibere dua hali lipat. Tapi dong holi, ini menjadi pergumulan kita bersama, soal hasoman ni ai. Elifas, Bildad, dan Sopar. Ini ada persyaratan yang dibuat oleh Tuhan. Ini ujian terakhir bagi Job. Salah do pangkatahonon nima hubani si Job pasal ahu. Nini Naibata dompak Elifas, Sopar, dan Bildad. Lang sintong na ihatahon nima pasal ahu dompak si Job, juak-juak ai. Nah, halani ai, maningon roh do nasiam hubani si Job mamboan galangan. Ai ma nongkan biri-biri, horbo, sekian. Halani, oh, ini dia. Anggo itonggohon si Job pasal nasiam, nasiam pe huampuni. Ini ujian terakhir bagi si Job. Aha do artinya on, Bapa Inang? Tentunya untuk ipasuang haganup na masa ai, ini juga menjadi ujian terakhir bagi kita. Lang adong hita on manusia sempurna. Pasti ada salah lepak ni hasomanta. Pertanyaan, mampukah kita memaafkannya? Sebelum kita maafkan, lang ipasuang Jahowa homa songon na bani si Job ai. Halani dob kunsi roh do Elifas, Bildad, Sopar hubani si Job dan didoakan oleh si Job dengan hubani Tuhanni, anjaha itangar Tuhan doanya ai, baru ma dalam doanya itu ipasuang Jahowa ma haganup. Bapa Inang, hita na hinarga ibagas goran ni Tuhanta Jesus Kristus, ini sangat penting bagi kita. Rupanya, age bani Perjanjian Baru ihatahon holi tene, Allah itu ada kasih. Ketika tidak ada kasih dalam kehidupanta, mustahil, omong kosong, Allah ada di dalam hidup kita. Ini ujian yang berat. Halani memang guna pikir-pikiri nangkon ai, domma madabuh. Itimpa tangga ma use si Job tene, marhiteihon ni tuduhan-tuduhan, ale Job, dosamu do inda, akui ma lah. Job tetap bertahan, lang adong age ahu horjahon, mase sonai hata nasiam hubangku. Ai do salah do tuduhan ni sidea i pasal si Job, nini Naibata. Ketika Job mau mengampuni, maka segalanya dipulihkan. Bapa Inang, hita na hinarga ibagas goran ni Tuhanta Jesus Kristus, anggo mangihutkon topik mingguan ai, manramotkon budaya, termasuk ma budaya pengampunan on untuk mendapatkan berkat bagi kita. Kalau kita tidak mampu mengampuni, tertutup do, terhalang do tong pasu-pasu ai. Halani Tuhan juga memberikan itu pertama. Sirsir do ia matei tarsilang, ase maluah hita tene. Iparnalang dosanta ai tene. Itutup haganup hajahatonta ai. Igantihkon gabe bani, ase mahua maluah hita. Jadi sada budaya ihatahon ijon, melestarikan budaya songon topik mingguan, on ma sada silestarihononta. Yaitu melestarikan budaya mengampuni. Halani anggo domma dong ai, age idah-idah hita bani horja atap aha pe ai, enak tumang, jenges tumang. Halani ada di sana pengertian, ada di sana kasih, dan ada juga di sana tindakan yang tidak hanya bertepuk sebelah tangan, tapi tetap saling mengakui, melayani satu dengan yang lainnya. Banta haganupan, na halani ai na gabe perenungan banta bani sadari on, sekaligus holi ijalo hita horja banggal na pansing, ase ulang pitah formalitas horja banggal na pansing ai, maningon irenungkon hita, aha do ase boi margogoh au, ase boi katakan totap hajongjongan huria pakon Tuhan, pori pe hudampakkon holi na masa. Milikilah empat karakter yang karakter na bani si Job on. Saleh, jujur, takut akan Allah, dan menjauhi kejahatan. Yakin, porsaya ma hita Bapa Inang. Kalau Tuhan bersama dengan kita, kalau Tuhan berpihak dengan kita, siapakah menjadi musuh kita? Ialami si Job do nongkan na masa ai, na lang ongga terjadi. Tapi karena kesetiaannya, dia bisa naik tangga dan akhirnya semua dipulihkan. Amin. Ai do homa age na masa bani pandemi on tene. Ijon iuji, ijon kita belajar untuk setia, belajar untuk mengampuni, belajar untuk mendengar, dan belajar juga menjauhi kejahatan. Ai do ase bahat waktu ai banta sonari, boi secara pribadi, boi secara keluarga i rumah, lang be pitah secara seremonial. Ai ma idah hita bani pandemi on tene. Baru na berikutnya, teruslah bertahan ketika mengalami penderitaan. Bayangkon hita ma, anggo sompat Job mundur, lang tarbarita on bai Bibelta. Tapi karena kesetiaannya, doa-doanya, pengenalannya akan Tuhan dipergumulkan dengan situasi masalah na idompakkonni. Akhirni, bani babak terakhir ni ijon nongkan, halani 42 on ayat na terakhir ma on buku Job, ipasuang Jahowa do ganup. Jadi ini juga merupakan perjuangan kita tene. Iman tidak luntur karena persoalan. Kita memang terkadang terpuruk, tapi jangan pernah putus asa. Jangan juga bersungut-sungut, tapi nikmatilah bersama-sama dengan Tuhan. Ini yang dikerjakan oleh Job, ini yang dilakukan oleh Ayub, dan akhirnya semuanya diperbaharui, ipasuang lobih humbani na ipikirhonni. Halani ai dong do na ata ai mangkatahon tene, na lang ongga itangar pinggol, na lang ongga ididah mata, na lang ongga tarjadi, katakan i dunia on, ai do ipatupa, ai do iberehkon Naibata bani halak na setia hu Bani. Jadi budayahon hita ma on. Lang murah loyo tene. Lape aha marsungut-sungut, lape aha pikiran negatif. Ulang budayahon na sonai ai. Tapi mari kita budayakan pikiran yang aktif berjuang menghadapi situasi bersama-sama dengan Tuhan. Ai ma, budaya na sonai ma na aktifkon hita. Terakhir, perjuangan iman tidak akan pernah sia-sia. Anggo ibagas haporsayaon do hita mangidah na masa, yakin juga jawabannya pun dalam iman. Tapi anggo ibagas logika do hita mandompakkon na masa, bersiap ma homa, i logika i do ma marbalus pasal ai. Ingat sada tindakan tene. Perjuangan iman tidak akan pernah sia-sia. Tuhan memulihkan Ayub dan juga budaya pemulihan on pe tetap homa ingat kita bahwa bersama-sama dengan Tuhan kita cakap menanggung segala perkara. Tongkin nari, ase margogoh kita dalam masa pandemi on, memang on pe nongkan isobut tene HB na pertama masa pandemi on. Age hubani nasiam jemaat Tuhan na beribadah i rumah. Ase margogoh tongon kita mandompakkon realita ni kehidupanta bersama-sama dengan Tuhan. Halani ruti pakon anggur, ini adalah bagian pengorbanan Tuhan Yesus. Mangkopkop au, mangkopkop ham, ase maluah monang kita mandompakkon na masa bani goluhta. Amin. Unduk hita uhurta, martonggo ma hita. Tarima kasih Tuhan bani idop pakon kuasa-Mu na dob ijalo hanami. Gati hanami tongon fokus pitah bai diri nami sandiri. Sehingga puri adong dalan-dalan-Mu tertutup ai bani pangidah nami. Sehingga daoh hanami bani ucapan syukur, tarlobih ma i panandaion nami lambin kabur pasal Ham. Tarima kasih bani hasaksian pengalaman rohani si Job. Ketika dia mengalami berbagai kesulitan, dia tetap setia. Bahkan pengenalan pengalamannya bersama-sama Tuhan semakin diintensifkan. Hingga lahir pengakuan dan Tuhan memulihkan segala sesuatu yang terjadi dua kali lipat ganda bani juak-juak ni si Job. Ai ma masuanhon Ham hubannami, ase lambin margogoh hanami manoruskon tanggung jawab nami on. Holong ate-Mu Bapa, kuria-Mu na tongkin nari manjalo horja banggal na pansing i gereja on ronsi na online i rumah. Ibagas kuasa-Mu ramotkon Ham, ase totap hanami manjalohon idop ni uhur-Mu na baru, tarlobih ma i dalam masa pandemi COVID-19 on. Banyak pergumulan, banyak kesulitan. Tapi lang ongga i malobihi na ialami si Job. Ketika dia setia, ketika dia taat dan berdoa terus-menerus, maka Tuhan akan berkarya dan memberi anjanah pabotohkon na lang ongga ididah mata, na lang ongga itangar pinggol, ai do ipabotohkon Ham bani halak na porsaya. Makasih Bapa, pasu-pasu Ham kuria-Mu, pasu-pasu Ham horja nami, ase lambin marsangap Ham marhitei goluh nami. Ibagas Kristus Jesus jalo Ham hanami riap pakon tonggo on. Amen. Roh ma nasiam hu lobei on, na sihol patumpu galangan. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata, na gabe onjolan banta manggalang. Ai ma na tarsurat bani Pasalmen 50 ayat 14. Galangkon ma banggal ni uhur bani Naibata, anjaha galari ma bagah-bagahmu bani Sitimbulan in. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Au ingat lagi pelanggaranku. Jauh ke dalam tubir laut, Kau melemparkan dosaku. Tiada Kau perhitungkan kesalahanku. Betapa besar kasih pengampunan-Mu, Tuhan. Tak Kau pandang hina hati yang hancur. Ku berterima kasih kepada-Mu, ya Tuhan. Pengampunan yang Kau beri pulihkan ku. Jauh timur dari barat, Engkau membuang dosaku. Tiada Kau ingat lagi pelanggaranku. Jauh ke dalam tubir laut, Kau melemparkan dosaku. Tiada Kau perhitungkan kesalahanku. Betapa besar kasih pengampunan-Mu, Tuhan. Tak Kau pandang hina hati yang hancur. Ku berterima kasih kepada-Mu, ya Tuhan. Pengampunan yang Kau beri pulihkan ku. Mandoding ma hita saayat. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 147 ayat 1. ma hita jongjong. Nini Tuhan Jesus, Ahu do ruti hagoluhan in. Barang ise na roh hu Bangku, seng anjai loheian be ia. Anjaha na porsaya Bangku, seng anjai horahan be ia. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, Bapanami paridop ni uhur na tarsulur ibagas Tuhan Jesus Kristus, Ham do sibere haluahon pakon hagoluhan na sadokah ni dokahni marhitei Anakmu Jesus Kristus Tuhannami, na sirsir manggalangkon dirini mangkopkop hanami pardosa. Bani na ijalo hanami parpadanan na pansing on, maidop ma uhur bannami. Tonduymu na pansing ma mambuha uhur ampa patotapkon haporsayaonnami, ase lambin martenger ni uhur hanami hubani Jesus Kristus na mangkopkop hanami. Amen. Riap ma hita martonggo marhitei tonggo na niajarhon ni Tuhan Jesus hubanta. Ham Bapanami na i nagori atas, sai napapansing ma goranmu, sai roh ma harajaonmu, sai saud ma harosuh ni uhurmu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham hanami bani pangago. Ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Amen. Hita ganup na hinarga ni Naibata, iparsinta hita sonari manjalo parpadanan na pansing in. Halani ai ningon tangkas do hubanta pasal horja banggal na pansing in, ronsi aha do ulihta hunjin. Parpadanan na pansing ai ma hataridahan ni idop ni uhur ni Naibata hubanta. Halani ai martarima kasih hubani Naibata, na dob paluahkon hita marhitei Anakni Jesus Kristus. Bani na sihol ijalo hita ruti pakon anggur, na gabe parhitean ni daging pakon daroh ni Kristus, roh ma hita hubani Tuhan ibagas toruh ampa borsih ni uhur. Halani ai balosi Ham ma sungkun-sungkun on. Na parlobei. Ihaporsayai Ham do Tuhan Jesus Kristus na dob roh hu tanoh on, paluahkon pardosa. Ia na dob matei ampa mulak manggoluh mangkopkop Ham, mamorsan janah manasap dosamu, ihaporsayai Ham do? Huhaporsayai do. Ihaporsayai Ham do ruti pakon anggur na bani parpadanan na pansing in. In ma na gabe parhitean ni daging pakon daroh ni Tuhan Jesus, ihaporsayai Ham do? Huhaporsayai do. Ra do Ham mangkagoluhkon hasasapan ni dosa, na dob ibere Tuhan Jesus hubamu, marhitei na mangkagoluhkon goluh na baru. Ra do Ham mardear pakon halak na manunsahi uhurmu, janah manasap dosani. Ra do Ham? Ra do ahu. Ibagas malas ni uhur do Naibata manjalohon pangakuon sisonai ai. Tarpuji ma Naibata marhitei haganup pargoluhanta. Amen. Hundul ma kuria, mandoding hita saayat. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 151 ayat 1. Anggo sonai, paunduk hita ma uhurta, mardingat tonah pakon manangihon hata ni Tuhan Jesus bani na pasirsirhon parpadanan na pansing in. Ibuat Tuhan Jesus ma ruti. Ihatahon ma tarima kasih. Dob ai itopiki ma, ibere hubani susianni, irik ihatahon: Jalo nasiam ma, anjaha pangan ma. Dagingku do in, na binerehon manghophop nasiam. Bahen nasiam ma sonin, gabe pardingatan nasiam bangku. Dob salpu sidea mangan, ibuat ma panginuman in, ihatahon ma tarima kasih, anjaha ihatahon ma dompak sidea: Jalo nasiam ma, ganup ma nasiam manginum hunjin. Ia panginuman on, padan na baru do on marhitei darohku, na niduruskon manghophop nasiam, bahen hasasapan ni dosa. Bahen nasiam ma sonin, gabe pardingatan nasiam bangku. Ase roh ma nasiam, ai domma sirsir haganup. Dai anjaha tonggor nasiam ma dear layak ni Jahowa. Martuah ma sagala na martenger ni uhur hu Bani. Ihatahon Tuhanta Jesus Kristus: Jalo anjaha pangan ham ma. Pangan nasiam ma. Ihatahon Tuhanta Jesus Kristus: Jalo anjaha inum ham ma. Inum nasiam ma. In ma manramotkon pakon patotapkon uhur nasiam mangkaporsayaisi, ase bani nasiam hagoluhan sadokah ni dokahni. Amen. Mulak ma nasiam ibagas damei. Ase bagion nasiam ma. Sonai homa nasiam na virtual i rumah, dobdob ma isiapkon nasiam ruti pakon anggur i lobei ni nasiam. Riap hita jongjong. Salinari pasingat hanami nasiam na beribadah online i rumah, pasirsir nasiam ma ruti pakon anggur homa i lobei nasiam. Na dob ibagion kuria hu tongah-tongah ni keluarga. Ase seragam haganup tene, buka nasiam ma lobei masker nasiam. Angkat hita ma ruti hu atas. Ihatahon Tuhanta Jesus Kristus, jalo anjaha pangan ham ma, dagingku do in, na binerehon mangkopkop ham. Pangan nasiam ma. Angkat hita anggur hu atas. Ihatahon Tuhanta Jesus Kristus, jalo anjaha inum ham ma. Darohku do in, na niduruskon mangkopkop ham. Inum ham ma. In ma manramotkon pakon patotapkon uhur nasiam mangkaporsayaisi, ase bani nasiam hagoluhan sadokah ni dokahni. Amen. cawan pakon banggal ni uhur. Hundul ma kuria, mandoding hita saayat. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 148 ayat 1. Riap ma hita jongjong. Sonari masuk ma hita responsoria, puji-pujian pakon hatarimakasihon. Sai pujionku do Jahowa bani sagala panorang. Tongtong do puji-pujionMi ibagas pamanganku. Marhitei Jahowa do marmegah-megah tonduyhu. Ibogei halak na madoyuk ma ai, gabe malas ma uhurni. Hasomani nasiam ma ahu pabanggalhon Jahowa. Sai rap ma hita patimbulhon goranNi in. Hupindahi do Jahowa, anjaha ibalosi do ahu. Ipaluah do ahu humbani sagala habiaranku. Puji hita ma Jahowa, martarima kasih ma hita hu-Bani. Amen. Hundul ma kuria, mandoding hita. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 343 ayat 1. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami parholong ni atei ampa paridop ni uhur. Ipuji janah ipasangap hanami do Ham, halani idop ni uhur ampa dear layakMu na dob ijalo hanami. Domma ihophop Ham hanami, janah isasap Ham dosa nami, gabe manggoluh ma hanami ibagas idop ni uhurMu in. Pabayu Ham ma hanami mandalani ari-ari ni goluh nami, ase margogoh janah marhamonangan hanami mangkorjahon harosuh ni uhurMu. Patotap Ham haporsayaon ampa pangaropan nami hu Bamu, ase margogoh hanami pasangapkon Ham sadokah goluh nami. Tarima kasih Bamu Tuhan, bani haluahon ampa pasu-pasu na dob ondos hubannami. Ijon igalangkon hanami do diri nami pakon buah ni horja nami, na gabe tanda ni tarima kasih nami hu Bamu. Pasu-pasu Ham ma galangan nami on, laho padoraskon pardalan ni horja i kuriaMu. Lambin pasu-pasu Ham goluh ampa horja nami pakon sinadongan nami, ibagas Kristus Jesus Sipaluah hanami. Amen. Marhitei diatei tupa, roh do ahu Tuhan. Marhitei diatei tupa, roh do ahu Tuhan. Ham ma banua ni horja na binereMu. Jesus, Jesus, jalo Ham ma ahu, hurang ni pandordoku, anju Ham ma ahu. Laho ma nasiam, janah ulang ma surut ringgas ni uhur nasiam. Hinsah ma ibagas Tonduy, sirsir ma mambalosi Tuhan in. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini hubani tonduymu. Amen. Shalom, janah selamat hari Minggu ma banta haganupan na beribadah i gereja on, ronsi na beribadah secara online i rumah. Tuhan memberkati. Amin. Shalom. Ya, horas ma hubanta haganupan. Isapa hanami, hasoman nami, warga jemaat na beribadah i rumah. Shalom ma hubanta haganupan. Malas uhur, ibadah Minggu sadari on, sonai age horja banggal na mapansing, domma mardalan ibagas na dear. Horja banggal na mapansing hitei ni Tuhan ma in hubanta, ase lambin margogoh hita mandompakkon masa pandemik 19 on. Semoga Tuhan selalu menyertai kita ibagas pardalanan ni goluhta. Sonai ma, tarima kasih, Tuhan Yesus memberkati. Rup mangolophon ma hita, horas tolu hali. Horas, horas, horas. Mulak, kan? Ya, boi ma hita mulak. Ibagas damai. Bani penerima tamu pakon tim gugus, hu lobei ma hita. pakon perwakilan multimedia, ase tutup hita ibadahta. Nasiam penerima tamu, tim gugus Covid, sonai ge multimedia, pemusik, song leader, ase tutup hita ibagas tonggo.